batho ba modimo goreng ka ntsha sephiri gompieno jaana ke sa se ntsha mo dingwageng tse tsotlhe tse di hitileng. Halau ke motla go se batho mapule mmangwe gape ke tshameka Debra mo Khumo le Lehuma. Baby yaanong wena bore mara ke nna Calvin Komane ke tshameka Simon mo Khumo le Lehuma. No e utlwagetse monna ke ne ke sa go nyenyefatse siena. Shabu Z ke tshepo ga wa ketse ke tshameka Tlotlang go Khumo le Lehuma. Go simologa gompieno jana ke se ka ba ka tlholo ke utlwa koketso a mpotsa sepe sa re mo se utlwile mo go wena. Oh, okay, so ke sone fela se o batla go bua ka sone seo. Hello ke nna Bontle Mafete ke tshameka Gloria mo Khumo le Lehuma. Dumelang baretsi o ke Tshegofatso Tshelwane ke tshameka Bontle Ditlopo mo Khumo le Lehuma. Papa ke gore fela ga ke batla gore Simon a kanye gore ga ke kgone go itola dintwa tsa me. Eta Mafeto ke Gaolatle Mathinyane ke tshameka character ya Pule mo Khumo le Lehuma. Wa re nare wa tseno Itsa ke Bakang BK Molefe ke tshameka Koketso mo Khumo le Lehuma. Ane ke ikutlwa ka kete ga ke itse sepe se se diragala mo botshelong ba gagwe. Ke Ntombi Selefo ke tshameka Lydia Ditlopo mo Khumo le Lehuma. O ne a nthare o bona ka tsela o no ntebelela ka yone ke tlhokomelle banna ba ba tshwanang le wena ke nna Matshego Ranko.